والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول مدد يا سعادة طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية Allah Azze ve Celle'nin her yarattığı şeyde hikmet var. There's wisdom in everything Allah Almighty created. Mükemmel yarattığı insanoğlu. And His most perfect creation is the human being. Ona yüksek mertebeler verdi. Allah Almighty bestowed high ranks upon the human being. Onun verdiği vücut şey olarak başka mahlukattan daha zayıftır ama anında akıl vermiş. O akıldan hepsinden hakkından geliyor. Physically, humans are weaker than other creatures, but through the intellect Allah Almighty has granted them, they are able to overcome them all. Yani hiçbir şey insanın elinden kurtulmuyor. En zayıf mahluk olduğu halde en çok hepsini fazla onlara hakimdir, onların üstündür yani. Nothing escapes the grasp of humanity. Despite being physically weaker, humans completely dominate and reign over all other creatures. Onun için o vücut Allah Azze ve Celle hikmetiyle vermiş. Therefore, Allah Almighty has bestowed this physical body with profound wisdom. Onu yiyeceği, içeceği insan dikkat edip sağlıklı yaşaması iyidir. It is best for a person to be mindful of what they eat and drink in order to live a healthy life. Allah'ın emrine muvaffak olur. And to be mindful of what one eats and to be mindful of what one drinks in order to lead a healthy life is in accordance with Allah Almighty's command. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in emri sağlıklı olun, sağlığınıza bakın. Our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, advised us to be healthy and to take care of our well-being. Sağlık da işte yiyecek içecekten gelir. Bir de and health, it is something that is obtained from being mindful of the things one eats and the things one consumes and drinks. Hastalıktan korunmak olması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in we must actively protect ourselves from disease. Tavsiye ettiği de iki şey var. Our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, recommended two primary methods for medical treatment. Tedavi için dağlamak, bir de hacama yapmak. Dağlamak. These two methods for medical treatment are cauterization and cupping, hijama. Eskiden yaralandı mı o yaranın üstüne sıcak demir kolları ya dağlamak odur. O kapatır orasını. In the past, cauterization was applied, and it means that if someone would have a wound, they would put hot iron on it and that hot iron would cauterize the wound, and it would seal the wound and make it heal. Ama ondan bade gene tüm hastalıklar için o ilmi olan insanlar şimdi hiç kalmadı onlardan zannedersem. But in fact, cauterization is a method that can also be applied to other types of illnesses. And there used to be people, in fact, knowledgeable people in treating all kinds of illnesses and diseases this way. But I don't think that any of them are left today. Yani o ne hastalık varsa bir yere o sıcak şeyle dağlar, o hastalık insandan gider.
whatever the illness, they would cauterize a specific spot with a hot object, and the disease would then leave the person's body. Ama o ilim zannedersem varsa çok nadirdir yani. Onu bilen yoktur hemen hemen. However, I think that knowledge of cauterization and applying cauterization to diseases is now extremely rare, and almost no one knows how to do it anymore. İkincisi hacamattır. And the second treatment, our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, recommended is cupping, hijama. Hacamatta bu vücuttaki pis kanı şeyle böyle ısıtıp bardakla çekip onu çıkarmak. Cupping involves slightly heating the area to then draw out the impure blood from the body using a cup. Onu da şimdi bu günlerde çok moda olmuş. These days it has become quite a popular trend. Çok insanlar arasında şey yapılmış. It is widely practiced among people. Bilen bilmeyen yapıyor. But it's being done by both those who know about it and those who don't. O da kan çok kıymetli şeydir. Blood is a very precious substance. Hem kıymetli hem şey olarak pistir. But from a certain regard, it is also considered impure. Pis demek yani o kan çıkınca onu yıkanacaksın yahut şey yapacaksın, o kanla elbisene bulaşsa elbiseyi yıkayacaksın. When I say impure, I mean that when blood is drawn, you must wash yourself, and if it gets on your clothes, you must wash them. Şey yaparsa kan durana kadar yani o kan meselesi ondan kötüdür. Necis dediği pistir. Çünkü içinde her türlü mikrop var. The impure blood, what is termed najis, ritually unclean, is indeed dirty because it carries all sorts of microbes. Sen de başkasına da dikkat etmek lazım ki And one must be very careful not to transfer anything from oneself to another person. birbirine geçmesin. Kandan geçen çok şeyler var. Many diseases are blood-borne, Onun için onu temiz sayılmaz. Pistir o. and this is why blood is not considered clean. It is considered ritually impure. Bir de vücuttaki ondan madde yani dışarıdaki şeylerin meselelerden dolayı başka insanın içinde de o kan bazı hepsi temizlenmiyor. Furthermore, regarding the body's internal functions, not all of the blood inside a person is fully purified naturally. Senede bir defa yaş yani 30'dan sonra olduktan sonra 30, 40, 50 ne zaman olursa hacama senede bir defa yapılsa iyi olur. Therefore, it is highly beneficial to have cupping done once a year, especially once a person reaches the age of 30-40. Dediğimiz gibi insanlar şimdi eline gelen almış pompayı sana hacamat yapıyorum diye şey yapıyor. Naturally, cupping must be performed by a qualified expert. Nowadays, anyone who gets their hands on a suction pump claims that they can perform cupping. Pompayla bir defa olmaz. Pompa çünkü senin pisi, temizi hepsini çeker. But you must know that you absolutely cannot do hijama cupping with a mechanical pump, because a pump indiscriminately draws out both clean and dirty blood. Onun için sırf kan kıymetlidir diye Blood is highly precious. her noktası kaç
lokma, ister ki bir damla kan olsun. Think about how much nourishment the body requires just to produce a single drop of blood. Onun için onu dikkat edip sırf pis olana almak nasıl oluyor? Isıtarak yani pompayla olmaz. Therefore, it is crucial to carefully draw out only the impure, stagnant blood by using heat and cups. Suction pumps should not be used. Hacamat yapan insanlar bilir. Şimdi tembellik olmuş. True practitioners of cupping know exactly how this is done. Pompayı alır eline koyuyor, yapıştırıyor. Ondan sonra o ne kadar çok kan çıktı, çok pis çıktı. O hiç şey değil yani. Doğru değil. Unfortunately, laziness has taken over. People just grab a pump, stick it on, and then boast about how much dirty blood they extracted. But that method is completely incorrect. Bir de zamanı var, vakti var. Furthermore, there is a specific time and season for performing hijama. En iyi zamanı bu zamanlarda. İlkbahar ya sonbaharda. The optimal times for cupping are right around now, during the spring and autumn. Kan vücutta o sırtta başta yani toplanan yerler var. The blood is typically drawn from specific areas where it gathers, such as the back or the head. Oradan alınır. Onun erbabı ustası var. There are seasoned masters of this practice. Günü de var. Günü de var, saati de var. Yani öyle önüne gelen şey yapmasın. There are, in fact, specific days and hours when to perform it, and it should be done. It shouldn't be done by just anyone. Bilmediği insanlardan, emin olmadığı insanlardan kan aldırmasın. One should never let inexperienced or untrustworthy people draw their blood. Dikkat etmek lazım. We must be cautious. Her türlü şey var bu zamanda işte duyuyoruz. Mikroplar, hastalıklar, her tür şey var. İyi olacağına daha kötü olur. Onun için And we constantly hear about various microbes, diseases, and all sorts of health risks. And instead of getting better, a person could end up much worse. Vücut emanet, Allah'ın emanetidir. Therefore, remember that your body is a sacred trust bestowed upon you by Allah Almighty. Onu dikkat edip temiz olarak alınacak hastalıklar, yani kan alınacaksa, kan şey yapılacaksa dikkat edip onu alıp faydası olur öyle. If blood needs to be drawn for health reasons, it must be done carefully and hygienically, and only then will it be beneficial. Öteki türlü fayda değil de zarar da olabilir. Allah muhafaza etsin. Otherwise, instead of providing a benefit, it could cause serious harm. May Allah Almighty protect us. Bu işte dediğimiz gibi en iyi zamanlar ilkbahar ve sonbahar. As we said, the best seasons for this are spring and autumn. İlkbahar dediğimiz ilk şey değil. Mart, Nisan değil. Yani Mayıs, Haziran gibi ya Ekim, Kasım gibi o zamanlarda olur. Bir defa senede ama And when we say spring, we don't mean early spring, like March or April, but rather later, around May or June, or in autumn, around October and November. Doing it once a year is sufficient. olursa bir defa daha. Şimdi However, if there is a medical need, it can be done an additional time. de çıkmış. Ayda bir alıyorlar. Şey değil ki bu. Lately, a new trend has emerged where people are getting it done every single month. Kan her ay insanın kansız olur. That makes no sense. If you draw blood every month, the person will become bloodless. Kansızlık da iyi değil. And getting bloodless, getting anemic is definitely not healthy. Onun için dikkat edin. Kan şeyden çıkıyor,
kemiklerden, kemiğin içinden, ilikten çıkar. Yani Allah Azze ve Celle insanı yani yarattığı insanların aklına durgunluk verir. Allah'ın yaratılışı. Blood is produced inside the bones from the marrow, and the intricate way Allah Almighty created the human body truly baffles the mind. Yarattığı insanlar her şeyin şeyi var, usulü, adabı var. Buna göre Allah Almighty created humanity with the proper method and etiquette for everything. İnşallah o gününe, saatine dikkat edip sıhhat olur. And if we pay attention to the correct days and times, inshallah, it will bring us health. Allah sıhhat afiyetle yaşasın, iman yaşayalım inşallah. May Allah Almighty grant us a life filled with health, wellness, and faith, inshallah. Allah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.